Kui traditsiooniliselt on merepäevad toimunud juulikuus, siis tänavu on need kui dessert suve lõpus. Järgmisest neljapäevast pühapäevani täituvad neli Tallinna sadamat laatade, kontsertide ja uhkete veesõidukitega. Paadisõidud Tallinna lahel, tasuta kontsertid ja mereelu melu. Juba järgmisel nädalal saab kõigest sellest osasest Eesti suurim merepidu. Tallinna merepäevad tuleb taas. Merepäevad toimuvad Vanasadama kruiisialal, Lennusadamas, Noblessneri jahisadamas ja Haavenkakumäe jahisadamas 25.–28. augustini. Kes muidu pole leidnud põhjust, et merele minna, sellel avaneb merepäevade ajal selleks suurepärane võimalus. Tallinna lahel lõbusõite korraldava Sunlines laevade kodu asub Lennusadamas. Pikki aastaid on nad ka merepäevade ajal rahvast rõõmustanud. Kapten Herki enda merearmastus sai alguse, mil ta oli vaid 6-aastane, kuid professionaalselt on mees mööda meresid seilanud 20 aastat. Ta on üks vähestest eestlastest, kellel on õnnestunud purjetada ümber kurikuulsa Kap Horni neeme. Maailmas on neid meremehi muide vaid umbes 300. Seda laadi meresõitude puhul on ilmselt kõige meeldejäävam või värvikam see arusaamine, et seal sa oledki tegelikult loodusega üksi. Kui sa sõidad seal Kap Horni kandis, siis ei tule sulle mitte keegi, mitte kunagi appi. Ja sa pead enne sellisele reisile minekut, sa pead ennast psühholoogiliselt valmistama niisuguse asja jaoks. Aga sellised sõidud on väga ägedad. Seilad seal koos vaaladega ja muude vahvate tegelastega, kes seal meres on. Nii et see on vahva. Ja seal sa tunnetad tegelikult, kui väike on inimene ja kui võimas on loodus. Kui sa lähed sellisele reisile, siis sa ei tunnegi surmahirmu sellepärast, et muidu sa ei ole valmis selliseks reisiks. Nagu ütles juba Christopher Columbus, ei saa ületada ookeani, kui ei ole julgust kallast silmist kaotada. Tunnusmärgina ümber Lõuna-Ameerika ohtlikuma tipu seilamise ehib Herki vasakut kõrva kuldne rõngas, just kui piraatidel omal ajal. Seda kõrva rõngast tohivad kanda need, kes on sõitnud ümber Kap Horni. Ja see kõrva rõngas käib siis sellesse kõrva, kumb kõrv oli Kap Horni neeme poole. Siis mina sõitsin üle Vaikse ookeani Atlandi ookeanisse ja minu vasak kõrv jäi Kap Horni poole. Aga ajalooliselt see kõrvarõngas, see oli meremeeste matuse raha. Tormiseid laineid ja ohtlike olukordi on Herki näinud ka siinsamas Tallinna lahel. Eesti on mereriik ja me oleme mererahvas. Kiire elutempo juures kipub see aegajalt aga ununema. Merepäevade eesmärk on seda meile meelde tuletada ning meelitada meid mere äärde ja mere peale. Tallinna merepäevadel on merele võimalik minna mitmete eriilmeliste veesõidukitega. Alates aerulauast kuni ajaloolise kahemastilise purjelaeva ja hõljukini välja. Kuid saab endale ka veidi ekstreemsemaid väljakutseid esitada. Ja kui sinagi soovid sellise sõidu ette võtta ning lainetes nii ekstreemselt liugelda, siis tasub sul selleks üles leida Noblessneri sadamas asuv Vambola surf. No kui keeruline on siis esimest korda laua peale saada? Tegelikult hästi lihtne. Ma arvan, et wakesurf on peaaegu kõige lihtsam laua peal liikumise variant üldse. Et kui lumelauaga läheb ikkagi aega tunde ja siis võib-olla sellest on lihtsam ainult supp, sest seal ei lähe vist üldse aega. Ja võib-olla veelauasid ka on umbes samas kaalukategooriseks ükkene 5 minutit ja sõidad kindlasti. 100 inimest võib-olla üks ei saa püsti, ehk siis noh, tegelikult kõik inimesed õpivad midagi uut ja see paneb näo naerule. Merel on aga veel teisigi funktsioone. Juba iidsetest aegadest on ta inspireerinud kunstnike, poeete ja muusikuid. Nii ka Tõnu Trubetskit, kes astub vennaskonnaga 27. augustil Lennusadamas lavale. Paljud asjad on merega seotud ja meil eelmine aasta ilmus merelaulude plaat vennaskonnaga. Ja paar aastat tagasi oli merelaulude turnee vennaskonnaga.
ikka palju asju on merega seotud. Meil on igasuguseid mereteemalisi laule, nagu näiteks Kopenhaagen, purpurpunased purjed, tütarlaps mustas, 20 000 lööd vee all. Taas tahtmata kogu aeg nagu ikka satun mere äärde mingitel asjaoludel. Mere rohus paadi silla peal. Pilguse ahelt ta ootab igal õhtul seal. Merepäevade mõte on viia merekultuur inimestele lähemale, mitte muuta seda vaid väheste väljavalitute kalliks lõbuks. Kui laevasõitude hinnad algavad tänavu 10 eurost, siis kõige soodsamalt saab vee peale meretaksoga, mis hakkab festivali ajal külalisi 5 euro eest transportima Vanasadama kruiisiterminali ja Lennusadama vahel. Tegevusi jagub nii suurtele kui väikestele. Lapsed, kes on vanemad ja tublimad, nemad saavad siis supilaudadega minna mere peale. Neil antakse päästevest selga, nad saavad minna. Siis nad saavad meretaksoga sõita, jällegi kõikidele lähevad päästevestid selga. Merele saab minna purjekatega. Meil näiteks tuleb Poolast, tuleb kõige suurem laev see aasta, on, mille nimi on Baltic Beauty. Sellega saab tunniaased sõite teha. Siis on meil plaanis ka 2 sellist päikeseloojangu sõitu. Merepäevadega alustamist tõukas omal ajal tagant suur soov Tallinn merele avada. Aastatega on suur töö ära tehtud ning Tallinn on end üha enam merelinnana taas avastanud. Tänavu toimuvad merepäevad juba 14. korda. Kui me korraks mõtleme selle peale, milline oli Tallinna mereäär 14 aastat tagasi, siis Lennusadam oli suletud territoorium. Noblessneris remonditi laevu. Kogu Vanasadama ala oli suuresti ligipääsetamatu. See siin Kalaranna promene, et see oli lihtsalt üks tühermaa. Mingis mõttes on see aasta sümboolne. Me saame esimest korda peaaegu katkestusteta liikuda Noblessnerist Lennusadamasse, sealt edasi Patarei äärest läbi Kalaranna peaaegu Vanasadamani. Tallinna merepäevad toimuvad 25. kuni 28. augustini. 4 päeva vältel astuvad erinevates sadamates ülesse ka armastatud Eesti bändid ja artistid. Teiste seas näiteks Ivo Linna, Hanna-Liina Võsa, Tanel Padar, Stefan, Jääär, Vennaskond ja Mahavok. Täpne merepäevade kava on üleval Tallinna merepäevade kodulehel.